je nok rok bai obo hai wng tongmani obo khe bwswk rok balok kha? Ano obo ba, o BJP tongphuru, Dabaro song tongphuru bo rwjak nok, aphuru bo tisai talangjak, photo rok bui ana nok bo baio. Aphuru bo haino mai eko balogwi tongmaya ta. 3-4 bosor kakha, 5 bosor se kakha na. Oro nok dalan tangphainai rok Udupurni o wansa rok. Bwrwichwk, nwng tam nok maya sle. Chini yang le bebak manbaio. Nwng nok rok maya da sorkarni hinwi swngo hwnkhe maya le hinwi sakha ta. Hwnkhe nwng joma rwya na ta, chini joma rwmani bo oro ponchayat no torok bai phu, tosilo agi chini ponchayat officer. Nokni obo khe, bo constituency khobjak? Chini obo da? Chini 3 number ward ta oro. Takarjala. Takarjala ari pura. Hwnkhe, tabuk Takarjala o to tabuk, nijini MLA ni khoroksa tongo. Hwnkhe a MLA no sanai nala naikha. Biswajit Koloi. Bono sanai nala naikha nok rok. Eko, kagoj khe to jama jak bono thangwi nije thangwi sanai ya kho ta. Kagoj khe samni thani joma rwmani. Chini para aro himnai tongmai rok yago no joma rw ta rw de hinwi. Nini nogo le sabo sabo borok tong? Ani nogo ani hamjwk masa, ani bwsala masa busuk mangnwi ta, aborok no wngkho. Tongriya nok tongmani kirijago hinwi thangbai khe janja para. Ang sachung tong tong ta. Ani bwsala tong hwnkhe bo aro waisa aro waisa khe tong tong ta, bo buma buphani nogo thang tongwi ta ani nogo. Nok rok hamya kirijago hwnkhe ang bo ham hwnya phano borok le thana sila aro thugui chai ma tongkha ta, hwnkhe ani bwsala tongo. Bo bo yang bihik chwng chaya hwnkhe ba yang waisa yang waisa khe tong ta. Bata rok le ma da man? Bata bo maya mahala. Bwswk balok tongkha bata maya wngmani? Bata khe wa maya hwnle maliya waisa mankha, adar miliya wngwi maliya. Hwnkhe tabuk a agi manwi tongmani, o 400 teka o manmani. Hwnkhe Maya wngmani bwswk balok? Balok kha, 6-7 bosor kakha na. Abo bo joma rwkha waini waitha. Takle bo bui joma rwya de bologo, niji thangwi joma rwi ta, takle bo haino phaiya ta. Tamoni bagwi bata maya wng tongkha borok sara sajak sana? Sakha, swngwi rok ani gana ka, aphuru khe swng to madam swng yago tonwi rio, salai khe amono bo, ko ang adar miliya wngwi, bata rok maya wngwi, tabuk bebak kagoj potro thik khlaiwi joma rw phaimani, hinwi sakha abo. Abo phaiya, hwnkhe ang buini talangwi rima se bui se mani tongphuru. Je nini nokni dewal kagwi tongmani obo khe bwswk balokjak, tam, bobo hai khe kak kha? Omo eko watwi phaima, watwi phaiphuru kago. O thangnai je watwi phaimani? O ta, o agi balok khe watwi phaiwi rup thangwi ayang jandra rok tongo, rondo rok tongo, waisa mani ha tola twi eko rup sakhe kuago. Hwnkhe ayang ta latha sungjak nukha na le, abo bo semno kago, abo khe hamsa, abo khe ani buprang sarang tubui latha sungsa rwkha ta ang buphang. Abo ki horo da kuak na khe horo? Horo. Thui tongmo, thujago? Hwnkhe ayang tongma ta agi khadrok. Ayang khadrok tongmani, khadrok yang norwi phaikha ta, oko, oko hwnwi phatiwi kiri. Nokno mo hwnkhe twma jaga hanjak kami? Ari kwpra. Ari kwpra. Nokni post office Takarjala. Post office Takarjala. Ari kwpra para eko Takarjala ta. Hwnkhe block hwnkhe Jompui. Jompui block. Nini mung kisa sasi. Ani mung Subolokhi.